Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára onora ze zenna maze así, Allah subhanahu wa taala hefzo amanot sáte rakíyore fura Ramzan Córifor ruzare rakíballa toufik ata gorí douk. Amin ya rabbal alamin. Hono biyaram táile biyaramore Allah cefa gorí douk, inshallah, biiznillah. Yar baade añár Moulana sáb tará hóbora hóbor tuillé botti beda cúkuriya báindor. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair douk. Ramzan mac kiyólla udda onora nizor koumor yadgari goró, nizore dase kena duk óileyo nizor koumore lillah fillah sóhi rasta gán dahái diyan maze Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair douk, mor báin mazid toufik douk, mumin kiyólla nizor koumore sóhi gán dahái dibálla. Amin ya rabbil alamin. Yar baade yián tó ekkán 4 minit 3 sekend ekkán video clip. Añárar Bangladecor yai damada Doktor Yunus sáb, Allah íbar hefazot goruk, lamba hayat douk. Íbar mutaallik de asé báiye cúndor gorí buzái diyé. Ekkán ezafa mottú kissú hotá hoitó mone hoódde mor báiyain. Ar Moulana sáb ain ni hísabe, Moulana sáb online or maze asé né hono hoibo. Moulana sáb ekkán Urdur maze ekkán kahawot asé de, آئے بھی اکیلا، جائے بھی اکیلا، دو دن کا زندگی میں دو دن کا میلہ۔ آئے بھی اکیلا، جائے بھی اکیلا، دو دن کا زندگی میں دو دن کا میلہ۔ Iín cáir ókkole hoiyé de hotá. Te ehón Doktor Yunus sábor hálot endilla. Accíl ekela, zargói yó ekela. Ei dui din de ziyán de asé Allaye goráiye íbare Bangladecor maze. Cúkuriya. Yián de asé íballa bóli. Aijja hí ki boinno so. Ekela zargói de híbar uggúa cánta uggúa barái dibálla to uggúa manúic nái. 18 kuthi manúic asé Bangladecor maze. 18 kuthi manúic tái baade yó aijja Doktor Yunus sáb zargói de cánta uggúa ekkán yián to barái dibálla uggúa manúic nái. Dormai buijjó né? Toi duniyai hoóde yián endilla. Buijjó né? Báiye de cúndor gorí buzái diyé. Buijjó né mor báiyain? Añára onora Rohingya koumottú iín de asé saiyóre kissú ibrit hásil gorón sa. Mouka zibá Allah subhanahu wa taala fura Rohingya koumore diya za 60-70 bosór baade. Ze manúic íye Rohingya koumor azadilla bóliyore foila kodom tuille, mukabela goijje ducmon ókkol loi, British ókkol loi. Ziíne 60-70 bosór fán Rohingya koumore zulum gorí aite, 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 akéri tui jenosaid goijje. Ze manúic íye Rohingya koumor hókolla de Rohingya koumore zulum goredde yíanor bodolla bóliyore oddúr durottu zaiyore de asé aijja. Hé, Arkanor zominor maze fukore hábai, zukore hábai, eddúr foijjonto Allah ye anaiyé. E manúic íyore dóriyore de asé bon gorai Bangladecor maze hátta íbattú ziyólor maze, ziyólor maze zindigi guzara gorer. Íba kiyólla gil de ere? Manúic íba Arkanor zominot kiyólla gil de? Hé, íba ye bilding félai, gari félai, en, hono hoban baca cai, mane uggúa, endilla zindigi goijjíl de endilla manúic. Allah íbare héndilla mouka dil, héndilla sóhulot dil, zaga yián, dec yiánor maze. Iín bekkún aramor zindigire félai, íba Arkanor zominor maze kittú giyé de? Íba ere aram goittú giyé de né? No. Mor báiyain, Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumore Allar modot loiyore zulumottú azad goríbolla íba gil de. Lekin híbattú aijja de asé, óde óde Doktor Yunus sábor dóilla ziyól hánar maze zindigi guzara gorer. Doktor Yunus sáb yó Bangladecor lá bóli bout kessú goijjé. Bout kessú mani hono uggúa Bangladecor lidare Bangladecor eddúr gorí no fare. Añárar sogór uore. 1971 ingizarir maze Bangladec azad ói baade lóti bout BNP guzori giyé goi party, Awami League guzori giyé goi, Jamaat Islam guzori giyé goi, ar dhoilla bodhoilla party ókkol guzori giyé goi. Lekin Bangladecor torokki saile kessú gorí no fare tará. Lekin Doktor Yunus sáb bana tokriban, tokriban 1.5 bosór íba de asé kamator maze aiyóre yai óile yai tamada. Íbare, íba zeddúr Bangladecor lá goijjé, fura public íbare support goijjé, alhamdulillah. Ar de asé Bangladecor uzu honikka bod nozor di saádde óile, yíanor de asé korak juab diyé zene India. Indiyar muttire de asé, muttire mutti banai diyé dibo, íba Doktor Yunus sáb. Buijjó né? Eddur gorí baade yó aijja Doktor Yunus sáb ottu de asé, dec yíanottú zaibar somot maze cánta uggúa barai dibolla, íbar bekkúa briefcase de asé barai dibolla bóli manúic nái. Toi hoiddé, toi fura Rohingya koumore hoitam mone hoóde mor báiyain. Iín Rohingya koumolla buli ekkán ekkán dhoóñr dhoóñr sóbok ókkol. Bout murubbi ókkol Rohingyar guzori giyé goi, Arkanor zobinottú siyasotor faáñr maze saiba né, enkelabor faáñr maze saiba né, ektelabor faáñr maze saiba né, fitinar faáñr maze saiba né, bokawot tezawosor faáñr maze saiba né, dhahaitor faáñr maze saiba né, oboido bebsa gorar faáñr maze saiba né, zalem ókkolor fúañti sáñt diyar faáñr maze saiba né, iín dhoilla bodhoilla faáñr maze Rohingyar koume de asé, mili zuli ham gori aiccí de asé. Lekin manúic uba, ziba aijja fura Rohingya koumolla buli ziyól háçer, zindigire borbad diyé, cúkkor zindigire de asé, íbaye borbad diyé, en hoó. E manúic aijja ziyól hánat, mor báiyain, buijjó né? Toi hoóidde fura Rohingya koum, añárattú wokto ibá loiyóre ki gorá foribó, añára gorír ki? Iín añárattú báfi sintiyóre, hoilé de hotá beci hoór, edde lamba no zair. Añárattú hókkor uore aiyóre, Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore ai, nizor hókkolla, nizor koumore goijjé de zulumor, zulumor bodolalla, nizor zomin ar motherland ziyán Rohingyar tariki zomin Arkan. British ókkole, sur ókkole zaiyóre de asé aijja girostore duñrai di, tara girost kualar. Iín keéngorí abar wafes di faijjum de yían añárattú báfa sinta goríyore Allar nobiye hoiyé de torikar uore ai, nizor hókkolla buli juddo jihad gora foribó bázi ókkol. Hók de yían, zominor hók honikka loi no dibo. Zominor hók honikka loi no dibo. Zeén aijja dur durottu zaiyóre diba zongolor bútore accíl manúic íba. Buijjó né? Íba eçe aram goittó gilde no. Eçe aramiyotor zindigire sári di, íba eçe asé, faár maze goli, Arkanor zominot zai, fugora hábai, zugora hábai, íbare mehénot goijjíl de kiyólla, nizor koumor hókkolla. Añárattú ódode héndilla gorí, hókkolla buliyóre juddo jihad gora foribó bázi ókkol. Fura Rohingya koumottú héndilla goríyore nizor hókkolla, nizor zominor hókkolla, nizor koumor azadilla, Arkanor zominor azadilla, Arkanor zominor maze din Islamore de asé, arekbar noiya gorí thuthong goríbolla, engorí añárattú hún diya foribó bázi ókkol. Rohingya koumottú hún diya foribó. Honikkiye zominor hók loi no dibo hoibó. Honikkiye loi no dibo bázi ókkol. Ar doiyaye kúciye ítarattú Rohingyattú zeddúr faabar eddúr no dibo bázi ókkol. Duniyar insáf goré de ítarar hálot de endilla. Dekíba age zai. Rohingyattú zeddúr faabarer héddúr no faibo bázi ókkol. Buijjó né? Tolla hoóidde mehénnotor fol Allaye beci bála behétor de. Buijjó né? Mehénnot gorá foribó. Hókkor uore aiyóre mehénnot gorá foribó. Nizor hókkolla nizottú juddo jihad gorá, goríyore hók luwa foribó. Allaye hók dibo de yíanor uore yó añárattú ekin biccác rakí, Allar modot loi, Allaye Allar nobir uore zendilla amor goijjé, rasta yíanor uore aiyóre fura Rohingya koumottú mehénnot gorá foribó nizor hókkolla bázi ókkol. Allaye bekkúnore buzíyore hókkor uore aiyóre hók kam goríbolla toufik ata gorí do. Video clip iín hámica uçí aiyér añárar Cék Burhán, Allah yarham. Hotá amire muhtarome ziín hoiyé iínoré yada gorédde. Ziín añárar amir sáb, Háfez Ataullah sábe ziín hotá koumoré hoiyé, iín yaddac gorai dedde íbaye. Añárar Cék Burhán eriya. Noiya bát hono hotá hoódde en no. Ziín añárar amire muhtarome hámica hoitó, hotá iín yad gorai dedde koumoré. Hotá iínor mazé añárar koumottú, Rohingya koumor somazottún duwá woktór mazé yad aibó. Dui thaimor mazé yad aibó hotá iín. Ekkán thaim óilde, uggúa thaim óilde ki, añárar Rohingya koume azadi, right, hók faiyé de óile hotá iín ódode hamor mazé aibó, ettefak edde ettehador dawot. Ar uggúa woktór mazé yad aibó hoóñtte, zeéñtte añára endilla hor harabát dóliyoré nakar ói tákiyum, óde dói gulamiyotor zindigir mazé fori zaiyum boi, ya terrorist Mogor gulam, ya Bormar militarir gulamiyotor mazé fori zaiyum boi, étto tó yad aibó. Hoóñtte yad aibó, étto yad aibó. Añárar hámica ettehad edde ettefakor hotá hoóil. Azi añára iín noónor zoriya, añárar gulamiyotor gondha, rifuzir zindigi, perecanir hál, marle, dólle, haçle, ei iín añárattún étto tó yad aibó. behétor uán hamor agottú báfiyoré ziyán gorá foré yían gorón sa, yían wajib. Ehón Ruáingga, tamám Ruáingga koumottú e hotáganoré wujub deki, wajib deki, foroz deki, keénne añárar rait edde hók loiyoré, añárar abjadador zominor mazé, añárar dada fordadar zominor mazé, mosóit mazares cóhid gorí félai de zaga yínor mazé, añára keénde louthi zai fari. E kemor mazé ze hálot ókkol soler, kembaci murubbi ókkol, muhtarom ókkol, ham ín loiyoré, rait edde hók loiyoré zaibar honó ummid asé né? Kemor mazé ze súrote hál ói zargói, aññí tofsil boyan nogorír. Muhaimator mazé ze hammún ór, ze torikagún aponor onará, iín loiyóre Arkanor zominor adul Islam, Rakhine terrorist Mog, Borma military government-e añárar hók edde rait ki faiyúm náki gulamiyot faiyúm? Cíc yíanoré báfon sa. Ki añára gulamiyotoré aponair náki azadiré aponair? Añárar tamám harkat, kembaci báiyain ókkol, murubbi ókkol, aijja 810 bosór ói giyé goi. Te añára solidde sola loiyóre, añára gorídde ham loiyóre, añára báfidde báfa loiyóre ki azadi faiyúm náki gulamiyottán ódode lotkai táibo de? Ar añárattú etobbar edún mehénnot gorónor wajá baade yó, edún duk fonor baade yó, edún mara dára ónor baade yó gulamiyotot za foredde óile, añárattú aró bodnosib, bodfal, yáttu aró háraf rokís manúic ar duniyar mazé táibo né? Ek dhákottún tuáñrattún foóila no accíl de cícin Allaye toiyar gorí diyé. Ze cíc añára tuáñrattún no accíl, gumanotó no accíl, há? Ruáingga koume gorí no fariyó, endilla ekkán háka, endilla ekkán cíc Allah taala Arkanor zominor mazé toiyar gorí diyé onaráre, añáráre modúr baha. Ze modúr baha añáráre toiyar gorí diyé, yíanottú añára ki modú háir náki hórofir? Báfa foribó, honnán báfa foribó de. Añára kemor zindigir mazé ziyán lolabor mazé fori giyí goi, ziyán ayaci kúcir mazé fori giyí goi, yían loiyóre añárar hók edde rait ziyán hoór yían ki dháke náki bicí dure? Yían bicí báfon sa. Tamám Ruáingga koumottún, dec bidec así de inottún, dec bidec así de ine de tuáñrar hélp goríbo de, modot goríbo de. Kembaci asé de ítarattún kouli féli lagi zagói foribó de ham yíanot. Kiyá? Onará yían dhákiyó, onará yían goríbo. Ótolla.